Gracias a la morenada porteño. Y con Producciones Isa. ¡Ay! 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 Los Boras haciéndose presentes. Eli. Despedida. Kundi suyo. ¡Esto sí me gusta! ¡Quiero esa cintura! Antes del cacharpari, por favor, tenemos. Raymi, Pishka Waranka, Pishka Pacha, Iskay Chunkanchisniyu, Alin Mikani, Kay Apullay, Alin Chaskimay Kay Highway, Chaypi ñuqanchik Suma Justicia Kaya, Watankama, Tuparanchis Kama. Tupananchiskama hasta el San Marcos suti, allin wata llapallayki, watan kama llapallayki.